Makumba, omobeibe, Eh? netebango Ke. ing'aki oebisete iga nki ekebe? Mbuya. Gaki omwanchi tokoebisa iga, omanyete ngocha nakomisa aya noe enyomba iga aria. Eh, mbuya goteba. Tiga esiko bakonya. Araria. Tiri kwana nonya echiro. Yaya echiro ebinto nagorete ngocha natome ekwerende echiro nere aria oria mora mora ekero akoenda echiro nkomotomerania ebinto yaani tinteti ombore ase obosio bwane tinteti ng'ende atambonya nkoigwa onye gokorigereria tu. O- o- Okonya koigwa onya kondora. Ee onye gokorora omwanchi gaki. Otokonda aye o- Eh? gwakondora roche otare igo orente na Ro inche buna amache embura egotuga chibiba chionsi pi mbegete isiko roche tindi konya koenda amache ngotachera nonya na abanto ake iga. Onye mbangete chibeseni, nkwanya kora kobanga chibeseni isiko. Okay, bo- okay, chiro ya boronyi rero yarenge Eh. chitosete ching'ende kwa- ching'ende chiri kwarete Ndetete chire nyomba chinyinge sana. Ase endagera abwo aro gaki makumba tiga ngotebi, Eh. togochandeka. Ntari nkorenda gochia nyomba iga aria igo naki? Koratiga ake ebinto mbire ndenge ntoma igaa Eh. eri gotenena nanyore embe bono ntagoika goika ndengereri inche beka omanyete. Pore nki? Aye koratiga ebinto biane ndengereri inche buna omosacha. Oo. Eh, Ah, tiga ndare. bono naro yaani to toende nyomba tonya kogosori gaki omwanchi eh, omanyete inche bono ege egento gete gokosa toetie ase obogima bwane, enywomo eye, kende nkeiyo nengereti gose tiga enywomo eye yane inche naye, buna Nyasaye atoretire amo, hakuna kitu kitatutenganisha, na ogokwa gwoka koratobeke ase aka ao ao. Igo Kwaigure? eh, enywomo eye neroo Nero yokandengerereti buna nde iga omwanchi, Eh. eh. Nyoma. Okay, bokero tware koigwana rito nyomane, Eh. inche noche ndoche kobwacha inche ebinto. Nana Ritari ki iga gaki yarenge. omwanchi naki yare. Kera ensa aye nore nte twa nonye echiro gwatara, Eh. kwana kwachi korwa nonye ching'eni, Eh. nonye ebiombe aye torasoa kiombe kenyore? Kiombe yaya tindasoa. Soa kende oche osoe ebiombe, bono ndoche ng'a inche narose. Yaya naki Tinkonyara. okorosa? Bono kera ensa nkumekeiri bono nki bono nonye tokorora ng'a inche bono Eh? narose. Yaya omwanchi Bono nabo obwa obwanchi bwachakire koera? Okay. Tindeti ontebi, obwago bokwerete ogotumeka obwane. Okay, bono tiga nakoboria. Mm. Ah, inche naro tinkonyara. Yaya tiga gokwana igo makumba bono nkong'o Kera ensa ngosoka ngosoka gochia para korora na abasani bane, esimi nkayia ore. Eh. Esimi nkayia ore. Gaki omwanchi ngote nobwanchani. Intwe toraikera igaa. Omwanchi gaki Inche kona narire nobwanchani. obogima bwane ngocha saa nonye saa nonye saa ine ya botuko ndemete ningocha mwane bono. Ebinto ebio ogonkori Igo bono saa ngokacha saa kumi kwamboria esende, ninkore gwa nkare goaka oboche egiosi. Igo bono omwanchi naki Eh, eh, ntokorete? aye, ntagete na na nabo omonto nabo okorosa, tinkonyara. Nabo okorosa gento ki eke makumba, nabo okorosa naki? Eh? Bono ogontindiera? Eh, eh, titindi gotindia, aya na aya namapesi ao Nabo- kogera nkoigwa bobe. Nabo okorosa? Nabo okorosa eh, Mbere, nabo nkobera isiko maate, kwambwata. Ngocha gesuna akane, ngokora ebinto biane ndengereti kwambwata. Igo nkonya Kwana koigwa enyuomo ne omonto nabo engese ase Ah, yago. mbuya tinchi nyoma. Eh? Nche nte- Ya, igo bono naki gwataka tiga Ah. mbone ako naki gwataka. Ng'ere ase enyigo. Ntware omorembe one. Morembe ki? Ndeti- Omorembe ogo Ah, ninche. ngochana ore. Omorembe Ngochana ore. ogo ninche. Kemondo Makumba. ngochana Omorembe korwa rero inche ne ekiburi kiago. Anonsi ase ogochi nonde etwatete naki chana na pete. Kwanyigure? Ninche nenyuomete gocha? Naye ogondianera igo. Aa, ninche nenyuomete makumba. Okorenta ng'a naende gose Eh, gotiga ng'a Onye naye kwanyuomete okang'ewereria, ogantebia nogocha ngocha komenya obogima obuya, mma bono ebinto ogonkorera. Eh? Ng'a ogotebia ng'a ng'a ekero twanyuomire naye, okombwatia kera ase, tori kong'a morembe, ngochi gosoa gochia kombwatia. Omorembe ogo ninche Ah. makumba tiga bono ngotebi. Tiga- tiga omorembe Tiga oyio omora. nagotebi makumba. Ah. Eh, gento nkeiyo keratige nyuome eye. Enyuome eye namakweri aratorusananie, kwanyigure? Eh? Ogateba nabasacha abangorete aba mbabosoro bakombwatia, abagambi ebantagete, abatureti abantagete, aba CID, aba CDP ebantagete, nkagochera aa. Ah, Bono inche ase buna- bono inche bono natigire gotaka, bono natigire. Aye naye Ah, ah. ogontaka, egobidi ontake, Mosubati ogo- egobidi ontake, tiga ngotebi mpaka ontake. Tokwana rende okona ne chikonda, Ah, bono kera ensa nore iga. kondaki, kondaki. Kera ensa okonya konangera chiborere. Ah, ah. Bono ninyare inche na- na- neba naye nonyare kogenda bono kera ensa. Ah, wacha. Tiga ngotebi mpaka ontake. Ntageti magana aye. Inki ekotete kwenda gotara gochia para amarabia abo gochia kobwatia? Para ki eke? Bakumba orabe riraya. Eh? Enanyomete Mosubati omosacha na- ninche riraya. ngokwana igo. Enanyomete omosacha Nakorete omosacha riraya. okogenena. Yaya makumba mbobore. Inche ngokwana igo abanto- Mbobore. Abanto barase koigwa ogokwana chimbaka bororo bororo. Bobe ore makumba, naende tiga ndagotebie, onye kwanywomete ase taiyo ngochia. Naende ase nere nyigwete buna nkonya ase nere nachakire koroka, nabo erabe nto nto omogeni naro oratotarere enyomba eye. Igo bono konya kwebanga. Mosubati onde bono gwankonerete. Nabo nakoboretie ng'aki gwancha bwango iga. Ndoche gwatete ose ebigoti nyomba omanye omo inka omanye Nkore ki? Nkore ki? Makumba nche mokago, iga aande to stay. Naende tiga ndagotebie, enyomba eye mbabere tore, omonto okong'anya noyomo, na oyio oyomo tari inche. Igo nomanyete oyio onde ning'o? Aa. Omonto oroche buna abasubati tore abachinga, mogotoreta, mochaka gotoseria, tindi gosereka. Mokungu. Gokwabekereire. Eh, eh, kende gionsi ndabe ninche omwanchi ogo, utanipenda nilivyo. Aha. Buna otete gotara, otare gento ki eke, omogotara okwo ntari totare naye. Onye koigwete korora omoiseke oberete eminisigati Tiga ngotebi iga. ntenkobekere. Aha. Tobasa konchanda nakwete ase nakonyomete iga. Omwanchi tinkogochanda. Enyomba yago nere eye. Nero ninyeroche. Nakobeke to. Mbuya mono. Bera nyomba mwago. Mwane Ebinto ngotira biane otorama. ngokora usiningirie. Tiga ntware omorembe one. Kwang'ainereiri. Kwang'ainereiri. Omonto onsike. Kwa ngosigete sana omwanchi. Ngechi buna aye gokora sini. Ah, seito, seito niga nagote enyomba eye omonto Ase- narora. seino iga? Iga. Ambwone ase taiyo ngochi. Aba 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 abasacha gaki twachandeke. Seino iga bono iga Iga no seito inche timbwati seito. Nere nagotebia omonto orang'anye korwa enyomba eye noyomo na monto oyo tari inche. Hie. Gaki ntare koba omosasiroti. Omokungu oyo. Genda obe. Lakini Mokungu oyo nyomba eke ogonchandera. nochende noboremo obo bwensi pi, nobwane. Tiga nkwerese, onye gokarete nobwate emibango ende yonsi, gwaigete gosaria, rituko riria kwandete iga iga, nario gwasainetie edeath certificate yago. Eeh. Kemunto oyo bono nomong'ao, tari oria tari oria mwachaete gose naki, nachenchi. Kemunto notagete ng'a nechara igoro yago. Bono inki? Inki? Ngotokwenda echara ontigere oboremo? Aa. Kemunto ng'o nande echara igoro yago. Otegende ontigere oboremo. Amore omokungu oye bono. Ah. Igo inche gokwanera igo. Naki gwatete Notagete ng'ende nkwane? korwa nka pinsire pi notokonyora. Aa, makumba nogenda inche mochando toiyo. Seino gose kera rituko namarabwoni mokorira na nakorentete iga bono kwa kwa Amarwa gwatererigwe. amarabu amarabwoni aye naranoreti okandigeria ogantebia nkonywa omore. Onye tari amarabwoni aye ongo nkwandoche. Eh? Eh, mbuya. Mbuya kabisa. Tiga onde ng'a ribogima bwane ng'aki borabe. Ema. Kera omonto akore into biaye ase compound eye, aye kore into biaye ogokora, inche ntoborani maswali. Are kobua bwao kariori okore, na inche ng'are kobua naende nkore. Tosikane. Sukuru ibere nchiri korugu mwane, ng'o ogosibi? Mwago? Sukuru ibere nchiri korugu mwane makumba, sukuru ibere nchiri korugu mwane nagotebi. Sukuru Mborogete ibere nkorwane nchiri mochibu ambwate. Mborogete Ote endwani aye ontigere oboremo. Mboro Oigwe magwana ekero- chibu ng'a ngokuna iga. Ah. Ase ebox yaye. Nagotebia naki mochiesera monto motabeti baba omwabo norori. Sawa. Rirogo riao ria bokama ng'o titoro Eh, eh, inche tindateba borogi yani ata baba ominto nomosabi Eh, eh, sana. kwandogire? Mama no Kwandogire? baba ominto Kwana nomosabi uu sana. ekenyoro naku uu naku. Okatebeti timeti gokura. Okatebeti gokura nkure. Ah kura ngoro. Nkure. Kura. Uu! Eh, Gokura bobe sana Tiga- ngoteba kwabeire riraya. Tiga- Gokura. Gokondama, Gokura. Okateba nokometa gokura sa gokura. Uu! Gaki ninyome kabere gaki go. Kabere naki? Kabere y'erimo nere omote ntang'ani ende y'omoerio otokoorete amang'ana. Omwanchi bono ni mimi nawe, omwanchi lakini inki bono togocha twaragosanera? Inki tokogosanera omwanchi? Tiga Akuna tosikane naye. Tosikane naye kemonto Anyway, naende. ni sawa. Naende kore into biago, naende korwa rero, inche tim- tobasa ko- toru eri erita riago na erita ria iso riekebanda. Inche tobasa kon ng'a ng'a Inche ng'a nke monto makumba, ng'aye mokai. nabankoroku, Ndete ng'ende Omokungu egari, oyo no- bono okombetereria? nchencherigwe erieta. Okombetereria? Mpaka bwanche mbwancha, tobwati option eyio ne- eyio nero omochando, tobwati option yogokana. Rituko riria gwanchete nari gwakorete. Eh. Ekerecha ekero naboreti ng'aki ng'aki naki. Nonde okekerecha noyo ogonde gaki makumba. Eh. Ng'aki bono bono omokungu oyo onchandire. Inche naye na Adamu na Hawa. Eh, mbuya, sawa. Sawa. Oche Igo tuonane. bono omwanchete tokwana nyomba Ah, riria? tiga tiga nkore nyosiana iga. Eh? Nyomba raria. Kore nyomba, nkorosia Tiga akandagera. kuna. Eh, bono aye naye oranche ine igoro riago inche tinkomereti bokong'u inche gichande omochie one, oboremo boria bwa noche igoro eside eria ya rogoro ntagete tokondisi, torosie ebesa twaragerera. Okondisi oboremo. Eh. Igo gana amandasi gwachete koria. Okondisi oboremo oriere amandasi omokungu oyo. Otete ndenku! Mokungu oyo tata okore. Otete ndenku! Noche buna nareire egesangi kia mwabo, noche buna nareire. Eh? Mokungu oyo otete okore. Nabwatanire, noche buna nabwatanire. Gose nachete kindonete, nachete kindonete. Yaani Noche buna okondisi oboremo, nareire. oboremo. Noche buna nareire. Omoremo naterete oyo. Eh, Makumba noche buna nareire. Gose nochete kinorete nkirete kiri. Nareire nko ngokungochi. Tokondi Lakini bana gokwana. Ngokura ande bobe sana. Makumba ndache nkure bobe sana. Gwakande. Ngokura ande bobe sana abanto bache. Nomotureti omanyete nang'anchete. Mungu oyo Omotureti nang'anchete omocheni ong'ake. Oyakambete ringa monyoma. Gwanchandire. Kwana nentebia abaibori bare gwachandire bobe. Naende ase erio Mokungu oyo onchandire bobe. Ngwesibi, naki gwachakire gotioka iga makumba. Igo Ah, gotioka. Bono nagote nyuma nomoremo bono gotioka ande. Enakorete gaki Bono ngotioke. omosacha ogontiokera makumba. Okay, okay. Naki rikuba riachakire kondiera. Ah, Naki okay. nachakire koigwera rikuba gaki makumba. Gaki makumba otete gonkora ne rikuba. Makumba otete ong'ite enku. Makumba otete ong'ite enku otari gwesibia ogontiokera. Mokungu oyo lakini. Mokungu oyo nobayete lakini. Makumba Ndiye otete nige kong'ita konyobora ne lakini. rikuba. Otete kong'ita ne rikuba nche kemonto. Mama gankare mokungu oyo nomonto omobe. Hmm. Hmm, makumba. Mokungu oyo ochandire. Eh, eh, koraigwa ing'ana nerimo. Ngokura nabanyagini bachega. Bakure, kura. Naende egento kiandete ane ekemo. Ekero mamogote natiga borere, twaretie oborere. Ogende orusie ebinto biria isiko, tindi gogosokeria. Amatuko aya honeymoon yaerire. Omokungu ochandire, omokungu ochandire. Aborige. Omokungu oyo. Yeso kikenete ng'a ndikonyuoma, ntare gotiga igo nchandeke. Mokungu bono, kera ensa tware gochiborera igaa, kera ensa tware gochimaga bono igaa, ngaki ngokora, ense yambekire gati. Basacha mbari basacha bande, nabo okwengerwa, mara nabo okorosa lakini mbuya mono. Bono.